Uff, anu ba, bo jagao jani hamya nukha. Bo jagao jani saya ba nukha. Boro jani hamya saya nugui. Anu ba nung tini joli jangnani nangkha. Nung tini anu joli jaginyai ani nomor no blacklist o khiglai rekha. Ani nomor no block khai rekha. Tei ani photo rong no ani pic rong no nung delete khai khiuka. Nini mobile lo tongmani ro. Asuk nung anu tini nini bukhani bo jake photo no delete khayo. Nini mobile ni ani photo no jake delete khai khibio. Amo haike no nung tini anu nini bukhani bo delete khaye nai khibui rekha. Nono obono sanamo sungwang hamjakna ka hamjakdi kubi bukhabai no khoroksa borok baikhe hamjakai tongdi langma tongsani bagi hinai masabai ke masabai hamjakai tongdi buni bukhano kosto turudi nung buni bukhano ta thungdi nung angni no langma tongsak ni bagi hinai no life ni bagi hinai no kubi bukhabai bukha phati tei ke nona hamjagai tong thiyasak ni bagi hinai nungle tini anu jeke photo rok no number rok no delete khayo ama haike no nini bukhani delete khaye nai anu tikhlaye khibi wiro judi se nung anu kubi bukhabai hamjaka hingke nung tini anu asa kosto regla khamu nung tini ani number no blacklist o danani nangla khamu ani number no bolok khiklani nangla khamu anglena no kubi bukhabai hamjaganyo life ni bagi hinai wansuganyo nung anu joli jakphano angno no bani oinai haitung khudi hinai koinai saitung angno no judi se kubi hamjagya hingke ang buni number rok bai nono ang asuk call khainani nangla khamu angno no tabubo nasingai tongko tabubo nono ang nasingai tongko please come back maybe please come back tabuk bang no nasingai tongo giflai phaipidi ani laibo hunai giflai phaipidi ani laibo hunai au hunka dolok tini bagi video moso jarano fai tongo next video to boy skallan borok youtube channel nengai ang elen dolok norok tomuno mo video no jajadai khna tokjai tong hangke channel no subscribe khari de tei video no like di comment khai di tamoni hingke norok comment khai ge hingke se ang saimana ne bele norok je ani video no nai tong hunai nai hingke norok like kaisa khai ge hingke ang saimana ne bele norok ani video no nai thukjago hunai nai au hunke dolok tei video no naimen jagulo nin loge rong no share khainani ta pogri do